Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. International Year of Millets 2023 Karbi Anglong District Administration atum pen ketalondun. Jangmipo niphai kethom arni Diphu Circuit House along Karbi Anglong District Administration atum pen paklangponsi Diphu along tame International Year of Millets 2023 ketalondun. Labangso millets puke ilitum Karbi alam pen pudam pute jang millet amu aphansi millets pu kipudam. Lapen kedamtang aningkan 2021 United National along 75 Session General Assembly along kacheparaipon 2023 aningkan ke Millets Year lo pusi pangdakponlo. Lasi India adet a-PM pen tame laso millets kecho pen penang an ale kelong do lapen diabetes ta longle pusi ansose katikiji ahin ta kelang charidunji aphan pangchengponbomlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahin pen pangdakpon. Lapen Assam CM sitame non pen bor-iponbomlo pusi nangpachinidun. Lasi Karbi Anglong angbong ta katiki ke penang an dolo sitame ansose aphai kapabatponthuji aphansi bor-iponpo. Lasi pini Institute of Hotel Management Guwahati kecharli atum bangkep Diphu vangsi jang millet amu pen ason son kecho ahormu semarsi CEM, EM, MAC atum aphan pachomatlo lapen dak local ICDS klembang atum pen sitame ason son kecho ahormu paklangponlo. Deputy commissioner তেখেতে অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে যে মিলেটৰ খানা মানে চবে খানা মেচ কৰিছে। তাৰ মাজতে তেখেতে প্ৰেজেণ্টেশ্যনো দিয়া হৈছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যে UN-এ ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে, ইউনাইটেড নেশ্যনে ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে যে 2023টো millet of the year এইটো ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমিও যাতে প্ৰত্যেক খেতিয়কে মিলেটৰ খেতি কৰে, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা বিনামূলীয়া আমি কঠীয়াটো দিম, সেইটো আমি ব্যৱস্থা কৰিম আৰু যাতে সকলোৱে কৰে, কাৰণ সেই মিলেট খেতি কৰিলে বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰৰ পৰা ৰেহাই আপোনালোকে বহুত পাব। ডায়েবেটিছ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰ, সেই বেমাৰৰ পৰা আমি ৰেহাই পাম। তাৰ কাৰণে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিটো নেকি সংগঠন আছে, UN, তেখেতসকলেও ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, এইটো ৰিকগনাইজো কৰিছে যে সেইটো আমি মিলেট খেতিটো কৰিব লাগে আৰু খেতিটো কৰিলে শৰীৰ প্ৰেছাৰ যিটো খালে, সেই খালে শৰীৰৰ বেমাৰৰ পৰা ৰেহাই পায় আৰু আমাৰ শক্তিও হ'ব, আৰু আমাৰ গাটো গধুৰ গধুৰ হয়, সেইবিলাকো পাতলা হ'ব। এই গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি এতিয়া যে পোন প্ৰথমবাৰ অসমত আমাৰ DC বাইদেউ তেখেতে অৰ্গেনাইজ কৰাইছে যে মিলেট কি বস্তু, সেইটো খালে কি হ'ব, গোটেইখিনি ইয়াত, ইয়াৰ hotel management training institute গুৱাহাটীতে আছে, প্ৰিন্সিপাল ডক্টৰ অমিতাভ দে, তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰি ইয়াত মাতি আনি যে ভেৰাইটিজ ফুড ইয়াত পাব মিলেটৰ, বেলেগ খানা নহয়, মিলেট। সেই মিলেটৰ খালে কেনেকে এই গোটেই টেষ্ট আপোনালোকে পাব, আপোনালোকৰ লগত একেলগে আমি খাম। গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি ক'ব পাৰিম যে কাৰ্বি আংলং আৰু অসমৰ ৰাইজে যে সেই মিলেটৰ খেতি কৰিব লাগিব। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ আমি প্ৰত্যেক খেতিয়কক, বিশেষকৈ আমি পাহাৰত যিটো সেই পাহাৰৰ এই যে বেছি খেতি কৰে, সেইটো পাহাৰৰ খেতি লগাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। Sir, one question. Do the government have any policies for marketing millets? We have already processes going on regarding the millet. Marketing process. Marketing is a process going on. Assam along BJP atum kamatha kesungji angring keklangponthu Aam Aadmi Party mate thihek pen AAP Chief Minister Arvind Kejriwal non puthot Assam alongri along vosi kalite Jakong pu achiklo malom nanghumri thuji pusi pangdakpontanglilo. Lasi Assam along non puthot Arvind Kejriwal nanghumridet te BJP arat chari pidong apu kethirthedetji angring nangklangbomtanglo. Lasi vosi kalite Jakong pu achiklo puthot nanghumri thuji pu birta kepangdak pen Assam along kedo BJP atum ke kaphere dopontanglo pusi penang an arat atum chethan isai si dolo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Samelangso Sangthia English LP School ahem tomon herai arve kethepik ajok kanahokdun. Patumi Jangmi niphai 2 arni kangsam porphai 2 apor malom menmen tomon herai arve kethe parpik ajok Samelangso Kangthim Rongpi arong anat tomon herai arve kethe ahiring tangrak ajok hemrit kanahok lapen Sangthia English LP School ahem tame tomon japon railo. Lapu Sangthia English LP School thanbang mate headmaster Burasing Ronghang pen nangpachinidun ateng ke, penap malom pen ke school ta kangpupo nangpo bonta patumi arni tili apor tomon herai arve kethe parpik ajok school ahem angton pen amat nahokdun laplo. Lasi KAAC Education in-charge EM Richard Tokbi lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen anparta local MAC Raju Tisso atum aphan tongsekot pen school ahem kaselam aphan nangrapvek tha pusi chiningripon. Lasonsi lapu Kangthim Rongpi arong arat atum sitame hemrit kanahokdun atum aphan an KAAC kethe keding atum nangrap tha pusi chiningripon. Non amat hemrit kanahokdun ahemtun atum keduk kethak akesung chetong nang lapen chotun chodang me kejangje adim anta ave pusi birta ripdunlo. Lasonsi prapjin pen Karbi Anglong kethe keding lapen ning kimi atum do-an sitame bangso kesung along nangrapvek tha pusi Samelangso Kangthim Rongpi arong arat atum choningri padopon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. হয়, যোৱাকালি ধুমুহা বতাহৰ যি তাণ্ডৱ দেখা পাইছোঁ, মানে কিমান ক্ষতি সাধন হৈছে আপোনালোকৰ স্কুলত? মোৰ স্কুলত তেনেকৈ হৈছে, মানে ওপৰৰ চালটো লৈ গৈছে, তাৰপিছত কিছুমান টেবুল বেঞ্চবিলাক বেয়া হৈ গ'ল। মানে এতিয়া নৱবৰ্ষৰ শ্ৰেণী আৰম্ভ হ'ব, গতিকে চৰকাৰে অতি সোনকালে সাহায্য দিলে ভাল, কাৰণ স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী কাইলৈৰ পৰা আহিব, গতিকে অলপ সমস্যাত পৰি যাব। আপোনাৰ মানে স্কুলৰ নামটো কি আছিলে আৰু জাগাখনৰ নাম কি? জেগাখনৰ নাম হৈছে কাংথিম ৰংপি গাঁও। আৰু স্কুলৰ নাম হৈছে চাংথিয়া LP school. আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম বুঢ়াসিং ৰংহাং। আপুনি এইখন স্কুলৰ কি হয়? প্ৰধান শিক্ষক হয়। আৰু এখেত তকবি, ইয়েদো তকবি, এখেত স্কুলৰ মেনেজিং কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়। Khatkhati naka checking along aron re pen Arunachal Pradesh ahor ongdung kenep ponlong. Khatkhati raikom saikhi atum dode sangse pin pen kaike methang asai kachiklem bomsi pini niphai 3 arni Jangmi po adap apor malom Khatkhati Police Station naka checking post along ongdung Arunachal Pradesh ahor nep ponlonglo. Aron re pen Arunachal Pradesh ahor kepon ahut kecho ajangthu akarton arum along kethap pon pen Guwahati pen Manipur keponji aphansi kabor-i pusi birta ripdunlong. Anparta kachingnang chek abangphu amen Ismar Hussain Bhuyan lapen arisangho Rupson Ali pusi pangthek pon. Lapen truck bearing registration number NL01 AE 3666 pusi pangthek pon. Pinpur tame kedamtang nithom niphli aphrang sitame Borpathar Police Station keparlo Santipur Khakrajan along Arunachal Pradesh ahor ongdung nep ponlonglo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Mobile network kelong pen Socheng Dhenta arat kachoro pon. Socheng Dhenta constituency keparlo pon Parokkhua ahithi pen kehelo kilometer 15 sose hako pen kedo inglong arlo kedo rong 11 arat atum akar-i mobile network kepachun pipon thek ajok havar arat atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Kache Rongpipi aphan kachoro pon. Labangso mobile network archok Longthom along sompon. Bangso kesompon lake Angjok Rongphar arong, Angjok Lalung arong, Hidiso Sikari Bey arong alongsi sompon tanglo. Bangso mobile network kelong pen havar arat atum kachoro pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kelang korte atum aphan neli chorolo, athema bangso Angjok along nelitum aphrang pen mane lasonji pu nelitum ning chethepin arong pen sitame non abangke network longri ro ning samjinlo. Athema nelitum labangso non la rat chari, nelitum a Tuliram sir aron sitame choningrilo alangli lahai ekrempi apor alangphan choro pajirlo lapente nelitum a-MAC Kache Rongpipi along seme lahai alam nelitum aphan angjok lapu apirthe inglong havar tame develop nangji pu lahai network akam nechingkipidun pen non network longlo, ning arong parlo, chorolo, nelitum a-Kache baideo aphanta. Lapen non nelitum ama labangso arong kedevelopji aphan current dolo, piloma, tower longlo, ning samjinlo, bonseme ison alam nelitum tower abang Loksorong pen ladak Therbasa an ke nanglelo, bai phis seme angjok, piloma Thedong along pen pu Ruipilangso, Langlu arong angjok lapuson abangke tower longlelang. Lapusi asapso kedam kevang abang kosto thetanlo, non arvi nangjanglelo mati di, kasiksak ako chetong thulelo aphrang ton athak. Si ave ave ason chetong bomlo, lasi prapjin pen tower abang nepi asonte mesenji pusi akhai Tuliram Ronghang aphanta choningrilo, lapente nelitum a-baideo aphanta choningri alam ke lalo.